Bonjorn entuei, lei nòvas. Nòva seguida de petaments au Liban. Una novèla onda d'explosions tusta Liban, fasent au mens 20 mòrts e 450 nafrats. França ditz de pas li anar ai Francés. Israèl es pas encara estat nomenat responsable, mai lo país si prepara per una possibla escalada de la guèrra. Lo ministre de la Defensa d'Israèl a dit que lo país èra au començament d'una novèla fasa dau conflicte. Actualitat en brèu. Suspension temporària de Twitter au Brasiu per incompliment de leis obligacions. Un conductor calut nafra un policier municipau en Ivelina. De fuec non mestrejat mai per lei vigiles dau fuec en Portugau. Rescòntre de balon entre Brèst e lo club austriac Klagenfurt aqueu vèspre. Vaquí, au còp que ven.